Wow, ang ganda din. Ay! Kasi ano, may brain sunset ko doon. Diba kasi lipitin yun yung ano? Baka nakatlain. So yun guys, akit tayo. Bawal yung ilong dito. Ayan guys. Sa pinaka-terrace second floor to guys ha. Ayan. Guys. Sa ikutan natin guys para makita natin. Ayan, ikot tayo guys sa bahay na to. Second floor to guys ha. Ayan. Ikutan lang natin para makita nyo yung pinaka ito yung likod nya guys. Ayan. May swimming pool guys. O ayan o. Kita nyo yan ha. O ayan. Malinaw sa malinaw yan. May nakakasamaan ko guys oh. Ayan. Doon pa. So ito ginagawa pa to guys. Ayan. So umikot lang tayo guys ha. Yun lang.